Iko nyiram bungo, ah. Baa bungo? Kurang aia. Tadi musim paneh. Ha. Iyo. Siram, eh? Iyo, maha, Bang. Saciek ko jo sajuta bali urang. Maha. Ko tigo, ko 3 juta. Ko ngenek nampaknyo, Bang. Ngenek ko 300 ribu, Bang. Oh. Ketek ni 300 ribu, Ustaz? Yo, ko, ko beda-beda, ko 700, ko 500, nan tinggi ko sajuta, Bang. Ah, ko namonyo bungo lidah buayo yang jatuah ka jurang. Oh. Ini payah mah cari, yo. Oh, itu jatuah ka jurang, itu mah, Ustaz. Ko dari Australia japuik mah. Oh, dari Australia. Ah, Australia. Indak dari tabiang-tabiang tinggi itu taambiak, tah? Iyo, payah maambiak, eh. Payah lo. Iyo, dek tu maha mungkin, Ustaz. Iyo, jadi itu paralu basiram, yo, dek awak, ah. Tu kan. Yo, carito banyak dalam bangku, ah. Ko teh, tapi Ustaz maajak karajo, tah. Karajo. Oh, iyo, iyo. Oh, ado borongan deh, Ustaz. Oh, ado borongan lah deh. Iyo. Saketek lah. Iyo, ado borongan. Lah, tuka baju awak lah, eh. Jugo, karajo je, Ustaz, sarawa ko sarawa pendek dalam, ah. Wah, iko karajo, baiklah. Ko sapatu. Tu, Ustaz, eh? Yo, iko sapatunyo, biaso kan sapatu bot nan panjang lo. Oh, iyo. Ah, ni lah, ni lo, dek kawan. Iyo. Ah, iko ado deh, yo. Patang-patang lah ni, ndak? Itulah, ado apo namo, apo namo dari apo, Sungai Kuah. Oh. Nah, itulah sado nan dibawa. Lelek tukang kan ado lewat. Oh. Nah, inyo mambawa. Tu kon iyo bangku cek Ustaz, ah. Bangku tinggal Ustaz cek. Simen. Masih bangku lah takadun. Tu lah salah, lah salah, lah 5 jam lah karajo ko tangkon. Masih bangku tu. Lamo dia, Ustaz. Ini, Pak, baru kelas, Ustaz, tu. Ha, ha, kaduo lah, ciek. Ha. Duo, ha. Diayun. Ha. Ha. Ha, lelo kan. Jadi awak tu dak latiah dek urang. Ha. Kok teko-teko itu sengenek. Ha. Yo, mano lah, Ustaz? Kira. Ko. Ko lah tigo gerobak lah. Ha. Tambah lah saketek lai ko. Saketek lai, Ustaz. Ha, jadi, yo, tu simen ko lai. Ha, iyo, Ustaz. Ha. Dek ko lah, Ustaz. Yo. Manga karajo ko? Apa? Ko, manga ko karajo, sudah ko, milih-milih ko. Yo, baru karajo tang di buat deh. Cuba, Pak. Ndeh, itu ko, ko tengok, sudah selesai berkete, Pak. Iko anggota baru, Pak. Anggota baru ko? Anggota patang pamaliang. Jadi, kama campakannyo? Lah balari kampuang, ah. Tu baa carito pitih ambo nan maliang tu? Nah, itulah, awak ko surang aja karajo, ko tak mungkin lah. Tu, iyo. Awak lah anggota surang. Pokoknyo lai tampang, lai rajin cakak. Yo. Lai tampang. Ko bantuak ini ko. Umua, lah umua. Oh, iyo, iyo. Anak lah tigo, Pak. Nah. Bini tinggal je ni. Anak jadi tinggal nak? Anak, yo. Indak, Pak. Bukannya apo, ndak ado bakso ajo. Jual ipo ciliknyo daripado nyo bali mudiak nyo ado bakso kan. Yo. Nah, yo, bawa nyo karajo tu. Lah itu lo, rumah ambo kan sudah, lah itu kecil di gua. Ngengak ke karajo. Oh, itu karajo, yo, tak lamo sudah rumah ambo. Wah, dia kaligrafi isuak, wah. Awak ko lah kancang karajo, Pak. Iko nyo salah weh. Ko nak salah, ko lah 400 meter labiah mah. Ah, 3 hari doh, Wak. 3 hari 400 meter? Iko nan nampaknyo, Wak, Wak. Ilo nan nak nampaknyo lai. Nan di lua. Ah, lah, Wak, Wak. Awak kan biaso karajo lua. Ah, jadi awak karajo ko nak mantang lah awak tu. Karajo urang, karajo awak samo lah. Kan masuak jam 6 pagi. Kalua jam 6 sanjo. Kalua 6 sanjo. Ah, pitih lambek lo kalua dari sinan. Tapi pitih dilain dek anak buah sinan batambah, ah, cito e urang. Kama ka cari ganti Iyo, ko? Wak karajo ketek. Apo nan maleh, wak? Oh, ketek ka dipasang kaligrafi ko. Pintu ketek ado bapasang. Iyo, wak, keramik sadonyo ko. Jadi kau keramik ko? Yo, keramik sadonyo ko. Bajuta lah keramiknyo ko. Cek ambo jalan keramik ko. Alai triplek. Oh, nah, cak. Alah, urang bang deh. Lebarnyo mah. Lebarnyo licin tak keramik, tapi di ateh keramik rego lai. Oh, masalah kan. Granit. Anu mo? Granit. Dan apo? Granit. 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 Oh, granit. Santiang nak tahu. Iyo, granit, iyo, granit samo. Iyo, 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 iyo. Yo, apo? Santiang ko, santiang ko, yo, apo tu? Oh, iyo. Iyo, tanam ko kayak tu, ko granit. Nan di ateh ko plafon gipsum. Nyo ado yang datang dari apo, dari Amerika bahannyo. Dari Amerika tu ndak maha bana. Apo lah. Maha bana. Sajuta dolar lah. Yo, nan jaleh, atur bana deh. Bang, nan jaleh ambo tarimo kasih. Rumah ambo ko paliang lambek sabulan lai sudah. Anak bini ambo ka bawa kamari, cucu ambo pulang dari rantau lah. Iyo, iyo. Yolah, yolah, ambo karajo, yolah. Yo, ambo pulang ajo lah. Aia kopi dobek tadi ka? Iyo, iyo, iyo. Ha? Aia kopi dobek tadi ko? Aduh, lah, yo. Itulah. Yo, baleh, yo. Di ma ado urang jua kopi 2 kilo kini ko? 2 kilo apo? Saplastik lah jadi. Ustaz. Ustaz. Oh. Ko di ma ambiak aia ko? Sudah tu ah. Aia sumua, ambiak ma sumua siko? Biaso yo aia galon-galon. Patang tu. Ondeh mande, aia galon pakai pado simin, patuiklah abih. Hei, biaso ni karajo taruih yo. Ko ambo, Pak. Eh, masa, Ustaz? Ah, panek lah karajo. Assalamualaikum, Ustaz. Salam. Tak karajo, Ustaz, Ustaz? Lah karajo tadi lah, padu lah. Kok panek lah baranti, Ustaz? Istirahat. Iyo, iyo. Tapi panek. Aia nak diagiah dek urang tuan rumah. Iyo, kopi ndak lah ado kan. Awak ndak lah takona buek aia. Nyo nyabuik piti banyak. Toko 10 di Jakarta. Tu di Pekanbaru ampek, di Dharmasraya tigo, di London ado lo duo, caknyo. Nyo kayo. Sampili. Ah, maleh awak dah. Awak kan tak biaso karajo takut gaji dek urang ah. Ko target awak kan 3 bulan sana ko. Alhamdulillah, mulai ari karajo lah siap. Iyolah. Untuak plasternyo lah siap dah, Pak. Sana 3 bulan mah. Nah, ko bawa anggota. Nah, awak nyo karajo biasonyo ngaleh-ngaleh karajo. Nah, dek awak gajinyo 100 sahari. Awak bialah 75 sahari. Awak itu lo jo anggota ko tu ah. Nah, awak 75 nyo 100. Nah, baa nyo, kama ka dicari. Anggota baru. Iyo, kama ka dicari urang tu saelok datang. Boleh. Nah, tapi tuan rumah. Iyo, tuan rumah ndak ngarati, yo. Jadi sia namo anggota baru ko, Ustaz? Ko Alek. Alek. Jadi ndak lancar gaji Ustaz, Ustaz? Iyo, Ustaz. Gaji tu lah. Ndak lancar gaji tu. Wak karajo ndak ado mamandang apo, hari tu wak lah kan. Teka malam, malam baliak. Tu payah awak deh tu. Awak alhamdulillah karajo biasonyo lancar-lancar gaji. Tu siko tu ni, nah, anak kuliah batigo. Nah, di SMA surang, di SMP surang. Anak ka lahia lah dulu tu. Aduh, cek lai Ustaz lah. Ko, sagan lah, cek Ustaz. Ah, apo tu? Itu urang, Ustaz. Siko main padusi. Main padusinyo, yo? Iyo, Ustaz. Patutlah. Astagfirullahaladzim, padusi. Jadi, nyo yang bini lamo tu lah corai? Alun corai, Ustaz. Jadi? Selingkuh. Siko selingkuh. Siko selingkuh. Boleh. Ah, ya. Samo itu pai mah, nak. Lagi ngelompek, yo. Ngelompek. Ah, itu, Ustaz. Izin wak lu, Ustaz. Ah, deh, deh. Makasih banyak info lah. Yo, yo, Pak. Dicolek lah kami karajo ka siko tu ah. Jadi, Ustaz. Siap tinjau-tinjau kamari, Ustaz. Tu, kadi klaster lo, Mak. Banyak karajo, Ustaz, ni nampak, Ustaz, tapi kalau nak ado karajo bisuak, telepon je lah, Cok. Ah. Yo, bawa karajo isuak. Anak awak ni sehat dah? Ah, alhamdulillah. Kalau anak ni. Ah, iyolah, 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 iyolah. Iyolah, Ustaz. Ada tanyo ndak, nak? Iyolah, iyolah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iyolah. Tukang je lah. Ni, itu japuik nak, iyo, awak ni baranti karajo. Panek, panek, panek. Wah, ko banyak aia nyo. Kami baduo iko. Pandai-pandai ni lah. Iko aia galon namo. Aia tatalua, kopi paling kurang. Iko dak nak tabali kopi je lai. Awak esok karajo, TS, jus pokat, jus tomat. Mewah bana di tukang pado nampi cewek ni dah. Eh, iyolah. Wah, tukang ma namo? Deh, deh, lah, tambah Wah, kok kami, so kami ka balai lah. Di jalan lai. Tak baitu. Kok karajo memang galai, ambo lah mau lari karajo, piti nak kaluan. Contoh gini, ambo agiah gaji saketek urang pandai-pandai mah dah bagi bantuan. Eh. Tapi ado tu nak, oi, si kaki ambo ni dah. Pambali rokok bagi bisu lah, ado dah.